Ammu pole näinud. Kas sa oled tõesti raamatud lugema hakanud? Jaa, ma olen juba 50 looduse raamatut läbi lugenud. Ära sa märgi. Siis sa oskad mulle ehk öelda, mis moodi paljuneb sõnajalgtaim? Eostega. Sõnajalgtaimedel ei ole õisi ja ei ole seemneid. Ära sa ütle. Aga kui palju on siilil okkaid, seda sa küll ei tea. 16 000. Ma näen, et minuste raamatutest on sulle palju kasu olnud. Nüüd võin auga oma mütsi sulle pärandada. Kanna rõõmuks. Vaata, kulla sõber, see siin kõik on teooria. Aga nüüd me asume praktika juurde. Me lähme metsa. Sa leiad mulle ühe siili. Ja siis me kontrollime, kas tal on 16 000 okast või mitte. Looduse ja kirjamees Juhani Pütsepp jalutab kodupaigas Peedul. Siit Elva jõest, Peedumäe metsast, lindudest ja taimedest on tema lasteraamatuisse jõudnud palju huvitavaid tähelepanekuid. Kirjutada tuleb harivalt, tõetruult ja emotsionaalselt, et lugeja läheks pärast ise loodusesse. Juhani Pütsepp on üks neist, kes ülikoolis õpitud loodusteadmisi raamatute ja ajakirjade kaudu teisteni vahendab. Me ei saa looduskirjanduseks nimetada neid lasteraamatuid, kus räägitakse koertest, kes mängivad kannelt või rebastest, kes sõidavad lennukiga. Et selles on just kui mingit petukaupa. Et ma püüan lastele kirjutada ikkagi asjadest nii, nagu nad tegelikult on. Tartu Ülikooli raamatukogus on looduskirjandusest keeruline valikut teha. Sest nii oma kui ka tõlkekirjandust, mis loodusega seotud, ilmub järjest enam. Kui 15 aasta eest üllitati Eestis alla 100 loodusteadusliku raamatu aastas, siis nüüd on väljaannete arv kasvanud 200-ni, 2010 on Eesti looduskaitse juubeliaasta ja ka raamatu aasta. Tänapäeval on see, mida me nimetame looduskirjanduseks, ju võrreldamatult laiem kui see, mis ta oli 100 aastat tagasi. Me võime looduskirjanduse hulka lugeda loodusblogid, loodusviidad, juhised, ka looduspildipangad. Kui loodust enda ümber paremini tuntakse, osatakse seda ka hoida.